Azul fell-awen, a wid i ɣ-d-ittwalin si yal tamnaḍt n ddunit, si Tefriqt Ugafa, si Lezzayer, si Lmerruk, si la Tunisie, akked tmurt n Leqbayel. Ihi, ass-agi nusa-d i wakken ad wen-d-nesɛeddi cchada nniḍen, am akken nnaɣ tannumi, newwi-d yiwen n yilemẓi tikkelt-agi si tmurt la Colombie. La Colombie d tamurt tessnem s waṭas, axaṭer tettwassen s ccwalat yellan akk dinna, tettwassen daɣen s la drogue d-ittruḥun sina ɣer tmura n l'Europe neɣ ɣer tmura n Marikan ufella. Dɣa Samir, tzemreḍ ad aɣ-d-thedreḍ, azul fell-ak. Azul a Karim, ulac deg-s. Tzemreḍ ad aɣ-d-thedreḍ ciṭṭaḥ akka ɣef tmurt la Colombie, d acu-tt, ansa anda d-tezga? Tamurt-agi, la Colombie, tezga-d si Temrikt n Unẓul, l'Amérique du Sud, tella si lǧiha umalu, l'ouest n Temrikt n Unẓul, lǧiha ufella l'Amérique du Sud, ar tama umalu, yebɣa ad d-iniɣ. Tamurt-agi diɣen d tamurt meqqren, d tamurt mussanen aṭas. Dɣa imdanen ticki i iruḥen ar din, acu sellen, sellen aṭas ɣef la drogue, sellen din ɣef ccwal, ɣef umennuɣ akk i iḍerrun dinna si tmurt. Llan akka ibandiyen, ttnaɣen ɣef la drogue. Lakk diɣen llan widak i yettnaɣen, illa ccwal dinna, ttnaɣen, sɛan une cause politique. Dɣa llan ttnaɣen. Lfark-agi, dɣa taggara-agi, ma tecfiḍ, deg unebdu-nni iɛeddan, tecfiḍ asmi d-libéran akkenni, asmi ṭṭfen taqcict-nni isem-is Ingrid Betancourt, tecfiḍ, ṭṭfen-tt les FARC, 6 iseggasen deg umadaɣ neɣ di teẓgi, acḥal teqqim dinna, tessufri deg widak-nni akk imeddukal-nni-ines akk nniḍen. Xaṭer aṭas iɣeblan akka n tsertit i yellan di tmurt-nni. Na, aṭas iɣeblan i yellan si tmurt-nni, mačči d yiwen neɣ d sin, sɛan la drogue, sɛan diɣen, ttnaɣen yimdanen, llan des problèmes politiques, sɛan igna n tsertit, lakk llan aṭas les problèmes sociaux i yellan si tmurt. Diɣen tella la corruption d amennuɣ ameqqran. Tura akkagi tettqeɛɛid akkagi kra, mačči am les années 90. Diɣen umdan ad yessarem kan, imdanen ad uɣalen ad issinen tidet, imdanen ad d-afen ttawil amek ara tili la réconciliation. Xaṭer ayen i k-yewwi-d aṭas lqerḥ ar wulawen n yimdanen. Ticki yiwen ar s-yemmet gma-s, neɣ ar s-yemmet win iɛzizen ɣur-s, neɣ win i t-iqerben, mačči d ayen isehlen. Tura aṭas d akk diɣen ẓriɣ aṭas imasiḥen, imasiḥiyen i ideɛɛun Ṛebbi i wakken ad tili talwit, i wakken imdanen i la Colombie ad myeɛqalen, ad yekfu ccwal si tmurt-nsen. Wala diɣen d wayek-agi, ilemẓi-agi ad d-ifken akka tanagit-ines, yenna-d ḥwaǧen Ṛebbi, dinna ara kan ḥwaǧen Ṛebbi, maca yenna-d aṭas deg yigna, les problèmes i tesɛa tmurt-nneɣ, meɛna ulac acu yuɛren ɣef Yillu wakken ad ibeddel. Illu yezmer ad ibeddel ulawen n yimdanen. Imdanen zmiren ad myeḥmalen, tezmer ad tili la réconciliation bugar-asen. Wakken ad ddun ar zdat akken llan d agdud. Xaṭer tamurt-agi la Colombie, iḥemmel-itt Ṛebbi, iḥemmel-itt Yillu, mačči d, illa lexbar n lxir, nettat tuti tamurt, xas akka tikwal tesɛedday tiswiɛin iweɛren, am tmurt, aṭas n tmura di ddunit, meɛna Illu iḥemmel-itt, iḥemmel agdud-nni yettɛicin dinna. Daɣen nezmer ad naf leḥwayeǧ yelhan, ad nkumaṣa tura négativement belli tamurt-agi tesɛa la drogue, tesɛa, mais tesɛa aṭas n leḥwayeǧ yelhan, ad tafeḍ tesɛa imdanen igerrzen, ad tafeḍ aṭas n lecɣal nezmer ad d-neḥfiḍ dinna, aṭas n tmussniwin nezmer ad d-nawi dinna, mačči kan, mačči s wayen n diri i yellan. Ya, daɣen ma tmuqleḍ akk ar wayen sɛan, dɣa ma d-nehder kan ɣef yimdanen, llan yimdanen n la Colombie lhan aṭas, akk sɛan aṭas n yilmeẓyen, aṭas n le potentiel i tesɛa tmurt-agi. Tura akken walaɣ imdanen ilaq ad tili la réconciliation, imdanen ilaq ad ikkes wayen n diri deg wulawen-nsen, lkerh-nni, xaṭer lkerh-nni ar ccwal i yessufuɣ, lkerh-nni yessufuɣ ar umennuɣ, mi acu i ilaq imdanen, ilaq ad myeɛqalen, ilaq ad msamaḥen. Izmer ad tili la réconciliation anda ulac asaruf, anda ulac ssmaḥ. Ma xedmen akk ayagi, myeɛqalen, myeḥmalen, msamaḥen bugar-asen, qqlen diɣen ad qqimen ar ṭṭabla ad hedren, widak i yellan d imalwayen, d imalwayen n tmurt, d leaders n tmurt, neɣ d leaders n tsertit, axaṭer aṭas n yimdanen i yettekkin deg winnat-agi, deg umennuɣ-agi merra, ilaq ad ten-id-jemɛen akk ar ṭṭabla, ad hedren i wakken ad d-afen tifrat. Mais nekkni diɣen neẓra akk s imasiḥiyen d imdanen, neẓra d Illu i yettbeddilen, ma ibeddel ara wul n wemdan, ma ibeddel ara wul n wemdan, yezmer ad yili ubeddel si tmurt. Ma nwala aṭas les philosophes i d-yekkren di ddunit, ɣlint akk, fsint akk, ruḥent akk deg-sent, timura-nni ttawint-d siwa lmaḍerra. Meɛna, ayen i d-ikkan s Yillu, Linǧil neɣ awal n Lmasiḥ, d ayen ur nfennu ara, yenna-ak, ma parole ur tettfak ara, awal-iw ur yettfak ara, ad yili i lebda. Twalaḍ amek? Ad tmuqleḍ. Tamurt, la Colombie teḥwaǧ leslak, teḥwaǧ, agdud yeḥwaǧ leslak, yeḥwaǧ i wakken ad yissin Illu, Lmasiḥ. Safi, ma nwala, ayen yessefraḥen daɣen di tmurt la Colombie, aṭas n teglizin i d-yennulfan taggara-agi. Ya, ttilin aṭas imasiḥiyen i yettilin, lakk diɣen, lakk tara imasiḥiyen akka i yettilin akka tura, nnan-ak mačči d la tradition kan, mačči nufa-d imura-nneɣ llan les catholiques d imasiḥiyen, dɣa ula nekkni nella akken, nnan-ak d nekkni ara ifernen, nekkni ara yebɣun ad neḍfer abrid n Ṛebbi, nekkni nebɣa ad nesɛu, ad neqreb ar Yillu-agi, nebɣa ad t-nissin d acu-t, nebɣa ad s-nehder, nebɣa ad ɣ-d-yehder, nebɣa ad nesɛu ul ɣer yemdanen nniḍen. I d ayen yessefraḥen aṭas, akken walaɣ acu yezmer ad d-yawi la réconciliation ɣer tmurt-agi-ni, ḥaca tidet, ḥaca abrid n Yillu. Ma tmuqleḍ diɣen ar udlis, illa acu d-yeqqar, ḥemmel iɛdawen-inek, budd-asen ayen yelhan, sfillet-asen ayen yelhan. Lakk diɣen, dagi, c'est un message de réconciliation. Wagi d izen n talwit, c'est un message de paix. Cek ad tḥemmleḍ iɛdawen-ik, xaṭer tura dinna mennuɣen, llan iɛdawen, tura ilaq ad myeḥmalen bugar-asen, ad msamaḥen, akken i d-yenna wawal n Ṛebbi, ad msamaḥen i wakken-ik les générations i d-iteddun, neɣ wid i d-iteddun ar zdat, ad tili talwit. Tamurt-nni i yellan d ccwal ad tubarek, tamurt i yellan d ccwal, Ṛebbi yezmer ad tt-yerr d tamurt n talwit. D ayen i nessaram. Dɣa uqbel ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef annect-agi, ɣef tmurt-agi, ɣef yemma-nneɣ i ɣ-d-ihedṛen, ma tebɣiḍ ad t-id-nwali tazwara, ad nwali acu i ɣ-d-yenni, acu i ɣ-d-iḥku, d acu i yeḍran yid-s, armi yuɣal d amasiḥi, armi yuɣal yeqbel Sidna Ɛisa di tudert-is. Yan ad nwali. Yeah, my name is Carlos Andrés Montañez from Colombia, South America. Nekk isem-iw Carlos Andreas Montañez, u sɛiɣ 35 iseggasen di leɛmer-iw. Kkreɣ-d di la capitale n tmurt la Colombie. Tamurt-iw tettwassen s leḥwayeǧ ifuḥen, ayen yeɛnan la drogue, ayen yeɛnan l'injustice sociale, leḥkem-ines n l'armée. Ameɛna, di lǧiha nniḍen, d tamurt icebḥen s waṭas, lɣaci-ines sɛan ul zeddigen. Kkreɣ-d di twacult yellan normal, d talemmast, u yemma tekker-d mliḥ d tamasiḥit, tezga tettḥewwis ɣef Ṛebbi, tesɛa liman d ameqqran, tezga tettẓalla akked lɣaci, umi nella nekker-d akken d imecṭaḥ, tezga teqqar-aneɣ-d la Bible, tezga thedder-aɣ-d ɣef Sidi Ṛebbi. U daɣen nettruḥu nettwali akka les films n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi, mi lliɣ d ameẓyan, meqqreɣ-d s leḥmala n Sidi Ṛebbi, s wul yebɣan ad yissin Ṛebbi. Sɛiɣ gma yehlek mliḥ, lehlak umi qqaren l'hémophilie. L'hémophilie-agi d lehlak idammen, anda idammen-nni ur ttkunṭrulin ara lǧessa akken ilaq lḥal. U lehlak-agi d lehlak iḥellun ara. U di lweqt-nni, yemma truḥ ɣer sbiṭar, tewwi gma-agi ihelken, u ṭṭebbat nnan-as-d mmi-m-agi ur iḥellu ara. U yemma imir mi d-teffeɣ i sbiṭar, tettru, tuɣal truḥ s axxam, tekcem ar texxamt-is, tkemmel imeṭṭawen. Ameɛna tuɣal tecɛel ṛṛadyu, tesla i yiwen lmisaj, yella yiwen ihedder-d, yeqqar-d: "Ṛebbi iḥemmel-iken, iḥemmel-iken s waṭas. Xas ur ttagadet ara." Tuɣal truḥ-d ar ɣur-neɣ, tehder-aneɣ-d, tenna-yaɣ-d: "Ṛebbi iḥemmel-aneɣ mliḥ." Tuɣal tenna-yaɣ-d daɣen: "Yawet ad nruḥet ɣer ligliz." U nekkini yeɛǧeb-iyi-d mliḥ lḥal. Mi sliɣ thedder-d ɣef Ṛebbi, ɣef leḥmala n Sidi Ṛebbi, nniɣ-as: "Ṛebbi ma yella iḥemmel-aneɣ, annect-agi yelha mliḥ." U nekkini si teswiɛt-nni akk n gma s lehlak-nni-ines, u nniɣ-as: "D Ṛebbi kan i yellan d ṣṣeḥ, d Ṛebbi kan uɣur ad nuɣal." D leḥmala-ines kan i izemren ahat ad ɣ-d-yefken asirem. U si syenna, mi nettruḥu ɣer tmezgida, ɣer l'église, uɣaleɣ ufiɣ-d deg wul-iw acḥal i meqqer Rebbi, acḥal i ɣ-iḥemmel, acḥal daɣen i yebɣa i wakken nekni ad nelḥeq ad nḥemmel wiyaḍ. Wacḥal yebɣa i wakken ad nesɛu asirem di tudert-nneɣ, i wakken ad neqdec fell-as, i wakken ad nidir di lferḥ-is. Yiwwas qqimeɣ akka, sliɣ-as i yiwen, yenna-d Lmasiḥ d Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa d lɛebd 100%, am akken daɣen yella d Rebbi 100%. Ihi, s ttawil, s ttawil, uɣaleɣ ttissineɣ Lmasiḥ. Ttefhameɣ-t kan s leɛqel, s leɛqel. Ẓriɣ belli yusa-d, u ẓriɣ belli yemmut ɣef ṣṣalib, u ẓriɣ belli yekker-d ass wis tlata, u ẓriɣ belli yuɣal ɣer igenni ar baba-s. Ihi, seg wasmi d-kkreɣ, nekkini d amasiḥi, ẓriɣ belli Lmasiḥ yella, i leɛmir i t-nkireɣ, ameɛna llant aṭas n teswiɛin anda sbeɛdeɣ mliḥ iman-iw ɣef Rebbi. U yiwet n teswiɛt gar teswiɛin-agi iweɛren mliḥ, lliɣ ssneɣ yiwet n teqcict, ḥemmleɣ-tt mliḥ, ameɛna ẓriɣ daxel n wul-iw belli lɛalaqa-agi-nni mačči d lɛalaqa n Rebbi. Ameɛna nekkini kemmleɣ akked teqcict-agi, tuɣal tudert-iw mačči d tudert akk. Kmaṣaɣ leqraya, uɣaleɣ ḥebseɣ-tt. Kmaṣaɣ axeddim, uɣaleɣ ḥebseɣ-t. Uɣaleɣ qqimeɣ yiwwas, nniɣ-as: "A Rebbi, deg leɛnaya-k, efk-iyi-d d acu ara xedmeɣ. Bɣiɣ mliḥ ad tebɛeɣ abrid-ik, bɣiɣ mliḥ ad k-issineɣ, bɣiɣ ad qeɛdeɣ tudert-iw." Rebbi ihder-iyi-d deg yiwet n tira iqedsen, di Jérémie, ixef 33, taseddart 39, anda d-yenna: "Ihi, ad ten-rreɣ meẓẓiyen, deg wul, deg uxemmem akked lxedma, i wakken-nni ay iyi-agaden, i nnfeɛ-nsen akked nnfeɛ n warraw-nsen." Akken kan i d-ɣriɣ ixef-agi, uɣaleɣ nniɣ-as: "A Rebbi, d ayagi i bɣiɣ nekkini." Ihi, s lemɛawna n Sidi Rebbi, ḥebseɣ lɛalaqa akked teqcict-nni, bdiɣ leqdic-inu ɣef Rebbi. Ihi, ḥemmleɣ yiwet n tseddart di les Psaumes, ixef 138, anda i s-yenna Dawed i Sidi Rebbi: "A Rebbi, deg leɛnaya-k, kemmel lecɣal-ik deg-i, ur ten-ḥebbes ara, axaṭer leḥmala-inek ad tdum i dayem." D tagi i d taseddart uɣur ttuɣaleɣ mkul tikkelt mi ara d-mmagreɣ uguren di tudert-iw. U ẓriɣ belli Rebbi ad ikemmel leqdic-ines di tudert-iw. Ihi dɣa, Samir, ma tzemreḍ ad ɣ-d-txedmeḍ akka tazwart ɣef Carlos, netta i yellan d ilemẓi, yemmuger-d Lmasiḥ, dɣa tzemreḍ ad ɣ-d-txedmeḍ akka tazwart, d acu t-yewwin armi d-yemlal Lmasiḥ? Ya, Carlos yekker-d akked-neɣ seg tmurt-agi, la Colombie, yesla ɣef Lmasiḥ. Mi yenna-yak, ayen akken i nsell, les traditions kan, ayen-ik, iɣil ayen-ik, mačči d ayen i yettbeddilen ul n wemdan, ad truḥeḍ kan ar l'église, truḥeḍ akk amek akk ixeddmen les traditions-nni. Yenna-yak, netta yebɣa kter n wannect-nni, mačči d ayen-ik i yebɣa. Yebɣa talwit deg wul-is, yebɣa lehna, yebɣa ad yesɛu, ad yissin Illu, Illu i yelhan, Illu i yellan d tayri, Illu i yellan d le pardon, Illu i iḥemmlen akk imdanen. Ssmaḥ. Ssmaḥ. Lakk diɣen, yesla fell-as, meɛna netta si teswiɛt-nni yettidir d yemma-s, lakk d ugma-s, yella yiwen n ugma-s, yesɛa yiwen n waṭṭan, yesɛa aṭṭan deg idammen, yella virus deg idammen-is, lakk aṭṭan-nni i iḥell ara. Dɣa yiwen ubrid d yemma-s tehder akka d yiwen n urgaz, argaz yella dinna yid-s, netta d yemma-s hedren d yiwen n urgaz, argaz-nni yehder-asen-id ɣef tmasiḥit, ɣef Lmasiḥ, yehder-asen-id akk ɣef les chaînes télévision i yellan n Lmasiḥ, i d-iheddren ɣef Lmasiḥ, lakk ṛṛadyu, ṛṛadyuwat timasiḥiyin, chrétiennes. Dɣa yemma-s-nni, diɣen anda tella d tamasiḥit, ur tt-id-tewqiɛ ara, nnan-as tura la religion-agi, les traditions kan. Ur d-tewqiɛ ara aṭas si ddin. Dɣa yemma-s-nni truḥ ar l'hôpital, ar mmi-s, dɣa nnan-as-id, mmi-s-agi yesɛa aṭṭan, d un virus deg idammen-is, i iḥellun ara. Dɣa yemma-s teṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Tettru, tettru. Imi d-tewweḍ s axxam, tecɛel ṛṛadyu. tesla, yella win i d-iheddren ɣef tmasiḥit, yella win d-iheddren ɣef wawal n Ṛebbi, yella win d-iheddren Ṛebbi yesseḥlu, yella akk Ṛebbi yella yid-neɣ, Ṛebbi d Ṛebbi i yettṣebbiren, d Ṛebbi i yeẓran lqerḥ-nneɣ, d Baba-tneɣ i yellan deg igenwan, d akken kan tettweqraḥ, kan tettweqraḥ yemma-s, Ṛebbi yeẓra annect-nni, Ṛebbi yebɣa ad tt-iɛiwen, Ṛebbi yebɣa ad tt-iṣebber seg wayen-nni. Yella akk diɣen tesla aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i tesla ɣef tmasiḥit, dɣa truḥ ar legliz, teqqel tettamen, dɣa tettawi arraw-is. Dɣa Carlos iteddu ar teglizt. Dinna i yebda yettnadi, i yebda yettaf-d anwa i d Illu, yettaf-d, dinna i yeqqel yettissin Ṛebbi i yellan d leḥmala, Ṛebbi i yebɣa ad yesɛu assaɣ yid-neɣ, la relation yid-neɣ. Dɣa aṭas akkagi n yimdanen i d-yettemlilin Lmasiḥ akka s ṛṛadyu, aṭas i ssneɣ akkagi nnan-id numen mi nesla tikkelt tamezwarut i ubrid-agi n Lmasiḥ yettawin ar tidet, yettawin ar tudert tameɣlalt. Dagi d ayen yessefraḥen, axaṭer ṛṛadyu tezmer ad tekcem ar ixxamen n yal amdan, n yal axxam, tezmer ad s-tehder, ad s-ihder yiwen, mi ara ihder ɣef Lmasiḥ, tezmer ad s-tesleḍ. Ayagi d ayen yettɛawanen ɣef wakken ad ibeccer yiwen lexbar n lxir i wid ur t-nessin ara, xaṭer imdanen ḥwaǧen aṭas i wakken ad issinen lexbar n lxir, i wakken ad issinen Linǧil n Lmasiḥ Ɛisa, xaṭer netta kan i d tafat, netta kan i d-ittawin talwit, netta kan i d-ittawin ḥellu i lehlakat, netta i d-ittawin tazmert i win yellan ifcel, netta i d-ittawin ṛṛeḥma i win yetqellqen. I diɣen, ma tmaqleḍ, Illu yesseqdac tiliẓri, yesseqdac ṛṛadyu, yesseqdac imdanen, yesseqdac akk ayen i yellan i wakken ad innal ulawen n warraw-is, n yimdanen. Illu ur yebɣi ara imdanen ad ɛerqen. Ulac ur yebɣa ad yeɛreq, ad yidir seg-i, seg wayen n diri, ad yidir seg-i deg ubekkaḍ, si ddnub, si lpici. Yebɣa akk imdanen ad ttuselken. Am umeksa-nni yelhan, ma truḥent-as, ma yesɛa taqeḍɛit n 100 wulli, truḥ-as yiwet, ad yeǧǧ 100 wulli-nni, ad iruḥ i wakken ad d-yawi tixsi-nni i iruḥen. Lakk d icki ara d-yawi tixsi-nni i iruḥen, ad tt-id-yawi ɣef tuyat-is, lakk ad s-nini i inagaren-is, i lǧiran-is, lakk i imeddukal-is, ufiɣ-tt-id, tixsi-nni i iruḥen, ufiɣ-tt-id, ad yefreḥ, ad s-nini ferḥut yid-i. Ihi, ticki yiwen akka ara d-yuɣal ɣer ubrid n tidet, amdan akka i yettidiren seg ddnub, i yettuselken ara, i yeẓra ara, ticki ara yettusellek, ara yeqbel ad d-yuɣal ɣer ubrid, ɣer ubrid n tidet, ɣer ubrid n tayri, ɣer ubrid i yessufuɣen ɣer tlelli akked talwit. Ayagi d ayen yessefraḥen aṭas, ayagi yessefraḥ ul n Ṛebbi aṭas. Xaṭer Baba-tneɣ i yellan deg igenwan, i yebɣa ara arraw-is i wakken ad idiren yir tudert, i wakken ad ttuqerḥen. Xaṭer amdan ticki yeḍfer abrid n ddnub, abrid n diri, d aqraḥ i iqerreḥ iman-is. Dɣa cfiɣ tikkelt tamezwarut, Samir, mi sliɣ akka s ṛṛadyu, tikkelt tamezwarut ihedder-d yiwen, qqaren-as Dda Ɛebdennur, ihedder-d ɣef Lmasiḥ, qqimeɣ akka deg uxxam, selleɣ, ttḥewwiseɣ akka ṛṛadyu, akka aṭas n yimaṭṭafen i yellan. Ttḥewwiseɣ akka mi d-ɣliɣ ɣef teqbaylit, wehmeɣ acu akka teqbaylit-agi, xaṭer zik siwa la chaîne 2 kan i yellan akka selleɣ. Après ɣliɣ-d ɣef teqbaylit-agi nniḍen, nniɣ-as acu akka, après fkiɣ akken tameẓẓuɣt, selleɣ, d ayen i iɛeǧben aṭas, ad tmas Dda Ɛebdennur ihedder-d ɣef wawal n Yillu, ɣef wawal n Lmasiḥ, d ayen yettakken abeḥri i tursa akken iqqar umedyaz-nni n zik. Ya, d ayen yelhan. Ya, d ayen yelhan ad isel akka umdan. I diɣen, ticki akka Illu yebɣa ad yessiweḍ awal-is i yimdanen. Lakk diɣen ad tmaqleḍ taflest tettas-d s tuslint. S tuslint n wawal n Yillu. Amek imdanen, amek nebɣa imdanen ad issinen, neɣ ad sɛun taflest, ad issinen acu d Ṛebbi, ma ur slan ara. Ihi, ɣef wayagi i d-yenna Yillu seg wawal-is, ruḥut ar tmura n medden merra. Hedṛut-asen fell-i. Hedṛut ɣef leḥmala-inu, hedṛut ɣef usal-agi yelhan, ɣef la bonne nouvelle, asal-agi i ibeddlen akka tudert-nwen, i wakken ad ibeddel tudert n wiyaḍ, i wakken imdanen ad idiren tudert yelhan, tudert yessufuɣen ar wayen yelhan. Dɣa Carlos, dɣa yella wacu i d-yeḍran akka yid-s, yella wacu i ibeddlen di tudert-is, umbeɛd mi d-tehder yemma-s ɣef Lmasiḥ, mi tewwi tmezgida, yella wacu i d-yeḍran akka yid-s? Yella wacu i d-yeḍran yid-s, imi yettruḥ ar dinna ar tmezgida, isell i uselmed, isell i wawal n Ṛebbi dinna, llan yimdanen, aṭas n yimdukal i yesɛa dinna. Dinna i iḥulfa Ṛebbi yennal ul-is s wawal-is, s tidet-is. Dinna i yeẓra, yeqqel yufa-d acu i d Illu, yenna-ak Illu-agi d baba-tneɣ, nezmer ad s-nehder, nezmer ad ɣ-d-yehder, yezmer ad ɣ-iwelleh ar wayen yelhan. Mačči la tradition. Mačči les traditions i yettselliken amdan, neɣ d ddin i yettselliken amdan, acu yettselliken amdan d Illu. D tidet, d awal-is. D la relation akken ad tesɛuḍ d Illu, d ayen i k-izemren ad ɣ-isellek. Mačči ilaq ad txedmeḍ aya, ilaq ad txedmeḍ aya, ilaq ad txedmeḍ aya, ilaq ad txedmeḍ aya. Acu, ya nettusellek ara ɣef wayen i nxeddem, nettusellek s teflest. Numen Illu iḥemmel-aɣ, numen Illu isellek-aɣ, yewwi akk ddnubat-nneɣ, yefka-d akk Ɛisa i wakken ad yawi ddnubat-nneɣ akk ɣef yiri-s, axaṭer iḥemmel-aɣ. Yebɣa arraw-is ad ttuselken, lakk yefka-d ttawil i yimdanen merra i wakken ad ttuselken. Ihi Carlos-agi d yiwen gar yilmeẓyen n tmurt la Colombie i d-imlalen Lmasiḥ, yuɣal yessen-it, yuɣal yufa-d hna deg wul-is, yufa talwit, yettɛici tudert-is deg Yillu-is, axaṭer Illu d win ay yilin d amɛiwen di tudert-ik n yal ass, ama telliḍ di teswiɛt i lḥers, ama di teswiɛt i yettɛenna. Tura diɣen ma tmuqleḍ tura d acu ixeddem Yillu dinna i la Colombie, acḥal n yimdanen i yettuselken, acḥal n yimdanen i d-yettazzalen ar ɣur-s, ar Yillu, diɣen qqlen nnan-ak tudert-nni n ccwal, neɣ tudert-nni n ddnub, neɣ amennuɣ-nni akk, winna d ayen n diri. Ihi, asmi d-qqlen akka ar ubrid yelhan, nnan-ak wagi d abrid yelhan, wagi d abrid n tayri. I d-nlul ara i wakken kan ad nwet amdan nniḍen, neɣ ad nennaɣ d imdanen nniḍen, nlul-d i wakken ad nḥemmel wiyaḍ. Nlul-d i wakken kan nili d imdanen yettnadin talwit. Adlis yenna-d, nadi talwit. Yettnadi ara ɣef ccwal. Tidet. Nadi talwit i d imdanen merra. Nadi talwit d yimdanen merra. Mačči i ɣ-d-yeqqar ara wawal n Yillu i wakken kan nadi ɣef ccwal, neɣ neqqar widak d iɛdawen-nneɣ. Nekni ad nḥemmel iɛdawen-nneɣ, ad sen-nbudd ayen yelhan. Lakk diɣen, ticki amdan akka ara yesɛu talwit deg wul-is, d imdanen am wigini i izemren ad beddlen tamurt-agi n la Colombie. Tidet. Yezmer ara yiwen ad yesɛu un message, izen, un message de paix, izen n talwit, ma ulac talwit seg wul-is. Tidet. Xaṭer nutni, ayen iḍerrun akk akka di la Colombie, xaṭer d kullec d taɣawsa-agi n yedrimen i yessawḍen annect-agi, xaṭer ma yeznuzun la drogue, uɣalen après c'est des grands, dɣa d imakaren imeqqranen, uɣalen zemren ad k-ineɣ akkagi kan ɣef wawal kan, ad d-yawi tameẓyant-nni ak-ittekki normal, axaṭer yettarra-s-ak-tt neɣ ɣef iṣurdiyen. Annect-agi d ayen akk iḍerrun, ad twehmeḍ acu iḍerrun surtout di Bogota, di isem-is, taɣelnawt, taɣelnawt. Taɣelnawt n tmurt-agi. D ayen yessewhamen, ad tafeḍ lɛibad ɣef yiwen wawal kan akkagi. Annect-agi d lecɣal n cciṭan, d lecɣal yebɣan ad yerẓ amdan, yebɣan ad yeswexxer amdan ɣef Yillu, ɣef acu i t-id-iceyyeɛ ad iɛic. Amdan ilul-d i wakken ad iɛic, ad iɛic di talwit, ur d-yusi ara i wakken ad iɛic di ccwal. Tudert n ccwal, tinna mačči d tudert. Lakk diɣ tasmaqeḍ akk ar tmura anda i yella ccwal, imdanen ɛyan si ccwal. Imdanen ttɛeggiḍen, ttsuɣun, nnan-ak neɛya di ccwal. Imdanen qqaren-ak nebɣa ad tili teɣdemt si tmurt-nneɣ. Nebɣa ad nidir am nekni, am imdanen nniḍen i yellan si tmura nniḍen. Nebɣa ad nezhu, nebɣa ad nidir si talwit. Nebɣa arraw-nneɣ ad ruḥen ar uɣerbaz yelhan, ar lakul yelhan. Nebɣa arraw-nneɣ ad sɛun l'avenir. Nebɣa ad ḥefḍen leḥmala. Leḥmala, ad sɛun l'avenir, ad sɛun ayen yelhan. Ḥfiḍen ara lkeṛh, ma yemẓiyen. Ya, imdanen akka i bɣan. Axaṭer diɣen tura ma tmaqreḍ timura anda i tella la violence, anda i tella tqerḥit, tiqerḥit ur tufiḍ anda i tettawi. Tinna tessexdam-itt cciṭan, tinna tettawi ɣer yir abrid, tinna tettawi ɣer uhuddu, tinna tettawi ɣer lmut. Tiqerḥit-agi nniɣ-t-id si tedwilt iɛeddan, d ayen n diri aṭas, aṭas. Ayɣer tiqerḥit i diri-tt? Tiqerḥit c'est immoral. La violence est immorale. Ayɣer immoral i tella? Axaṭer tettas-d seg lkeṛh. Ayen akk i d-yettasen seg lkeṛh, winna immoral i yella diri-t. Ma ayen akk i d-yettasen si leḥmala, d lḥaǧa yelhan, lḥaǧa i yellan moral. Ihi ɣef waya Illu ulac lkerh deg-s. Illu i nessen, c'est un Dieu moral, leḥmala. Yeččur wul-is d leḥmala. Mačči d Ṛebbi-nni akken i yeččur d lkerh. Ɣef waya i qqaren amdan ad d-iffeɣ am Yillu. Ifi i yesfales. Yiwen ma yesfales, yettamen ɣef Yillu, ɣef Ṛebbi i yellan d leḥmala, i yellan c'est un Dieu moral, i yellan d asaruf d le pardon, ad d-iffeɣ akken-ik. Tiqerḥit diri-tt, la violence diri-tt, tiqerḥit, c'est immoral, tiqerḥit tneqq tilelli udmam, la liberté de pensée n wemdan, tiqerḥit, la violence, tettarra amdan d aneggaru. La ur yezmir ara ad tili tlelli anda tella tqerḥit. Yezmir ara ad tili teɣdemt, la justice, anda tella tqerḥit. Diɣen ula d nekni ma tettwaliḍ, ad tmaqleḍ ar idles-nneɣ aqbayli, tella aṭas tqerḥit daxel-is, la violence. La violence-nni ilaq ad tt-nekkes, xaṭer la violence-nni ur tettawi ara ar wayen yelhan, la violence-nni tettekkes tilelli i umdan, la violence-nni tettarra amdan d aneggaru. Akka, gma Samir, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi n wass-agi. Diɣen ad d-rnuɣ kan akkagi ayennat ɣef Carlos. Diɣen Carlos tura yeqqel d amdan yelhan, yebɣa ad yili d aqeddac, ad iqdec ɣef yimdanen nniḍen. Acu i yesɛa deg wul-is? Yesɛa deg wul-is ad d-ixeddem isura. D akk les documentaires. Yebɣa ad ixeddem ayagini, ad ihedder ɣef wayen i iḍerrun si tmura, ad ihedder ɣef imdanen, ɣef idelsan-nsen. Yenna-ak yebɣa ad xedmeɣ akkagi isura-agi, i wakken ad d-ini ayen i yellan si umaḍal-agi, lakk imdanen ad diɣen ad walin acu i iḍerrun, acu i d tilawt, la réalité n umaḍal-agi-ni, le monde-agi. Akken walaɣ, ayagi d ayen yelhan, ilaq ad nẓer ayen i iḍerrun, ma nẓer ara ayen i iḍerrun, yezmir ara ad neɛreḍ i wakken ad t-nbeddel, neɣ ad nedɛu i Ṛebbi i wakken diɣen ad t-ibeddel. D tidet a gma Samir, agi d ayen yelhan aṭas, d ayen i d-yettawin lfayda i wid ur nessin ara Lmasiḥ, i wakken ad t-id-mlilen di tudert-nsen. Ihi akka i d-newweḍ ar taggara-agi n tedwilt-agi n wass-agi, nessaram d akken ayen i d-nenna d ayen ifazen, d ayen i awen-d-yawin lfayda i kunwi, ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt imi aɣ-d-tettwaliwt, imi aɣ-d-tesmuzgtut. Nessaram ayen akk i d-nenna d ayen ara ken-iɛawnen seg tudert-nwen. Nessaram-awen ayen akk yelhan, ad wen-nini ar tufat, qqimet di talwit.